on internet yake ndiye kasamarika World Cup, not World Cup koma final edi ineyo sine expert wa mpira at all. If anything ndangoyamba kumene ukonda kuonera mpira zomachita sondidabwitsa iti koma ngakhale ndikumaonera mpira I don't like the feeling zizuri ukamuonera ukakhala ndi TV kuti kusupport a day zikakuti kupandidwa zomwe mtima umapanga I don't like that koma tenazoni. So final between Argentina ndi Spain dzulo edi unali mpira, it was actually a good game edi unali usangalatsa, although I have to be fair kunena kuti Spain took the day. Spain anyamata aja anamenya mpira edi kwambiri sama ipasa Argentina mpata, that's why ena aja nazangu ampano zoponda edi koma overall they played so well koma, so we have to be fair kunena kuti goalkeeper wa Argentina ndamene wapulumusa Argentina opanda yeyo mwina akana golesaso mwina 11 because those boys were playing and that goalkeeper was doing his thing. Pamene the whole team ya Argentina anaitengesa iti sama ipasa mpata koma amapanga za voko. Argentina imakonda panga za voko it seems, and after pamene analuza zikuoneka ngati kuti anthu anakuya kwambira kwa Argentina iti so much that ku Buenos Aires kunayamba ziwawa mpaka na polisi mategas chani sikunali bwino iyi city inasokonekera ifo kuti analuza kukanika uchita accept kunena kuti zanakuika iti timachira kuti ma sore losers osangovomereza kuti aluza koma no kukuya ndikuyamba kupanga react. Ena anasangalala kwambiri, anthu ambiri anena kuti pamaoneka bezina zake zodabwitsa anena kuti chigoli china chija cha Spain achikaniranji, you know what was that about. Anagolesa zigoli ziwiri china anena kuti chinali offside koma panali china choti sana fotokoze bwino wai kungochikana chigoli, you know mwina ineyo kuzatsata mpira but there was something not right about that. Koma in the end anaja anasewera ita china Lamini ndi anzake osa koma in the end they played so well. And I say anaupanga American style it half time anapanga half time show majina NFL au USA amakandi half time show pambwera oimba panala jina Shakira, Justin Bieber, BST who was the other one? Me. Malvado, I've not read it. Goma, it was actually really good. And ana to achaku Uganda to ghetto kids said doing all right. It's actually nice to see kunena kuti ana uti ajoka orphanage vanga rise mpaka na kumaka imba pa world stage like that. Zabwino. Koma otherwise, you know, kukakhala ku India akuti kusangalala kunyota Argentina alusa mpaka na kukhala kutaika chibokosi kuika, you know, look at that. Koma, otherwise it was a great show, and I think personally ndimafuna kuti Spain win, and I'm glad with Spain ya wina Argentina ndamavuvu sometimes, yeah koma yeah it was a good game. And my leaders amayiko amene amapanga host World Cup kuyambira Donald Trump mai waku Mexico uja prime minister ndi prime minister wa Canada onse anali konko komanso prime minister waku Spain Sanchez anali konko kapasapotera dziko lake. I guess it's fair to say kuti this was not a season for the goats. Isina season ya goat, inali season ya Gen Z ndipo, you know, so the youth have taken over. Komanso IShowSpeed anapanga perform nyimbo yake kuti nice uzikuyenda iti zikomo kwambiri.